どうもこんにちは、マッキーです。さあ今日もやっていきたいと思います。英検12級が毎日30分エコノミストを読んだらどうなるかをやっていきたいと思います。はい、今日もね30分パソコンで測って、わからない単語をパソコンで調べていきたいと思います。それじゃあ早速よーいスタート。どこからかな。 Only six, six another cause bowed back the as superior to that of Kevlon, which has until May 10th to up the ante. 意味、共同資金、共同出資金ですね。値段とか、まあ、費用とか。 which has to up, have to up でどういう意味、迎える、 until up、 どういう区切りなんかはちょっとよくわからんな。 another cause bowed back the it で、その it は何を指してるのかな。 occidental made a counter offer かな、それを指してんのかな。 counter offer をバックしたと。バックイットアップで、まあ、一個の術語があった。テイクバックとかそういうニュアンスがあったりするね。テイクバックで前言撤回みたいな。この場合は何なんやろな。バックイット。ここのバックイットはちょっとよくわかんないですね。バックイットはスペリア。スペリアトゥータットオブ、ウィッチハズアンティルマイテンス。To up the ante。 これもちょっと全体としては意味が分かりません。共同出資金。 It is already the energy industry's biggest bidding war in decades。 Bidding war で確かその資金競争とか金による戦いですね。そういう意味合いがあったと。それはすでに the energy industry's、the energy、 エネルギーになっていると。 the industry's biggest bidding warIn decades、エナジーインダス、エネルギー産業の、そっか、石油の話やもんね。の大きな資金提供になってると。まあ、カウンターオファリングしちゃったからね。反対の申し込みを。ミス、ホルブス、ボールド、ジャムビット、now includes allies, total, a French oil giant and Warren Buffett.大胆なと、勇敢な、ギャンビット、優位に立つための先手って言えません。チェスの用語らしいです、ギャンビット。大胆な戦略におけるその勇気のある先手っていうのは Now includes allies、 同盟をも含むと。つまり Total a French oil giant and Warren Buffett。 なるほどね。フレンチの、フランスの大手、石油企業かな、オイルジャイアント巨大企業と、アンドウォーレン・バフェットを同盟に指す。 People close to the matter recount how she secretly flew to Paris on April 26th, then to Obama 2 days later to speak with the liberal investor to win their support.People close to the matter、まあ、関心があるっていうことになるかな。 close recount、 詳しく物語るとかになるね、to the matter recount、 物語とも言いますね。再録とか。 How she secretly flew to Paris、 人が flew to って、これパリスに流れると。で、そしてオバマに、2日後に流れて、to speak with Liberal investorリバードって何やろうね。Revered 崇拝される。 To speak with the revered investor、 つまり、尊敬される、崇拝される投資家と話すために。 To win their support、 勝つためにね。 Occidental She agreed、Would sellアナダルコズアフリカンアセット、アナダルコのアフリカン資産を売りますと。 To total for $8.8 billion, reducing its debt、 借金を減らして、まあ、8.80 億で売りますよと。 Mr. Buffett would pay $10 billion for 100,000 preferred Occidental sharesPreferred この preferred って何やろ、証券
の用語では優先のっていう意味なのらしいですね。優先のオクシデンタルシェア株に which would receive a generous 8% yearly dividend、 これ前の記事でありましたね。配当って意味でした。まあ、8% ぐらい、ジェネラス、一般的に 8% かなの、レシーブ、配当を受け取ることができると。 Under the light to buy 80 million shares of common stock、 通常の株のシェア、ちょっとこの証券用語におけるシェアって普通に株でいいんか、 common stock 通常株の、通常株の株式の株を買えますよと、for 62.50 dollars、 およそ62ドルぐらいからで買えるってことで、ブライアン・モイニーアン The Boss of Bank of America which is advising OccidentalAnd in which Mr. Buffett's holding company, Berkshire Hathaway, has a stake, had urged him to consider Occidental's bid. Had a stake ってなんか危機に迫ってるってことかな。 Have a stake。 Have a stake は利害関係にあるという、関心があるみたいな、そういう意味なのかな。 Had urged him to consider Occidental bid. Berkshire Hathaway。 Berkshire Hathaway っていうのは、まあ、バフェットに買収されてる、保険業を足場とする機関投資家、機関投資家なんですって。 Occidental no longer needs its shareholders。 Shareholders って何やったっけ、利害関係者みたいな感じやったような気するんやけど、株主ですね、シェアホルダー。で、 Occidental ももはや株主をいらなくなったと。 No longer needs its shareholders to approve the deal、まあ、取引を承認するための、まあ、株主なんていりませんと。なぜならば、ウォーレン・バフェットが買おうとしたからってことかな。 Is advertising Occidental and in which Mr. Buffett's holding company Berkshire Hathaway は、まあ、利害関係持ってるんだけど、 urged him to consider、 だからもうウォーレン・バフェットが買おうとしてるんか、あのアメリカンジャイアントオイルジャイアント。 In this battle、 この戦いでは The risk and rewards、危険と報酬が are uneven、 平等ではないみたいな感じになるのかな。 Winning would help Chevron produce more oil more efficiently thanks to Anadarko's prize holding in Texas Permian Basin whose abundant shale deposit make it the most productive oil field in America、分かりそうで分からん。と、ケブロンが、まあ、より効率的に、石油を取り出すことができると。それは、アナダルコズプライズホールのおかげであると。で、それは、インテキサスペルミアンバズインで、そこのアバンダントシェールデポジットメイク一回あれへんようになった、その、余ってるもののシェールガスが、より生産的なものにするのかな。だけど、もし負けてしまうと、それ買った時の話ね。たら、エフィシエントリーに、オイルをもっと作れる。However, Recon Analyst at Morgan Stanley losing would bring no long lasting harm to its business. Long lasting harm. Long lasting ってね。Losing would bring no long lasting harm to its business.No long lasting 長続き持ってくつる害は would bring no やから持ってこないってこと、まあ、これもいいように害を持ってこないっていいように見えるんだけどね。 If Chevron's cold ship looks opportunistic Occidental would if successful be transformational。 cold ship がよくわかんないですね。 looks opportunistic、 もし Chevron's cold shipが楽天的なものであるならば、オクシデンタルズは、まあ、成功すればトランスフォーメーショナルになると。ムータイ変換と、次コートシップちょっと調べてみましょうか。 QI 愛を求める QI ですわ。 QI というものが複数オポチュニティステイク、どういうニュアンス、どういう例えなんかな。これは変換的なものになりうるであろう。 Buying another cause would nearly doubleアナダルコ
っていうのは2倍にさせると The smaller suitors production and help it battle ExxonMobil and Chevron as they expand through the Permian二条期って何？ペルミアンかな。年代を表し、through the Permian and Dalco would nearly double the smaller suitors production の suitors もちょっと知りたい。スーツってあの服のスーツと同じ綴りになる。有婚者とも言えると。とも言えるし、基礎者とも言えると。でもこの前の文脈では何が書いてたかっていうと、コートシップっていう求愛の話が出てたから、まあ、その文脈の流れでスーターズもマッチングしたいんですね、どっかの企業と。スーターズプロダクション、まあ、求婚先のプロダクション製品というものが、より小さい製品が2倍になったら、And help it battle ExxonMobil とケブロンを戦うことになったら、as they expand through the Permian、ペルミアンを、まあ、こう通して拡大したならかな。あと眠たい、すっごい眠たい。Movies a ratings agency、Moody's という格付け機関の、あのレーティングエージェンシーもこの前調べたのが出てきましたね。格付け機関です。この会社は信用に足るよとかそういうやつですね。あ、めっちゃ眠たい。まぶた重た、レーティングエージェンシーであるムーディーさんがレコンツうなずけました。 That's the deal accounting for Mr. Buffett's cash but not the sale of to, but not the sale to total accounting for で何やろうね。計算するとかで会計をするで by accounting for では何々を考慮することによってとも言われてますね。ただ accounting for はまあ考慮するでもいいんじゃない。 considering about みたいな。 Mr. Buffett cash but not the sale but not the sale to total、まあ、Mr. Warren Buffett のそのキャッシュ現金をまあ考慮はするけど、まあ、全体に対するセール売上というものは考慮しないよってことをせずに、そのレーティングエージェンシーで働いているムーディーさんっていうのはその取引というものが商取引というものがウッドアッド46ビリオン460億円を追加するとインデート借金のトゥーザコンビネコンバインドコンペアーズインデッド借金中でってことかな。インデッド2でコンバインドカンパニーに対して、借金があるって意味ですね。アンド46ビリオンダラーっていうのは460億円を加えるとインデッド2でコンバインドカンパニー、これは借金が増えるのか借金の、がこうあった時に、インデッドマネーかな。インデッドIn debt to the combined companies の借金を返すために460億ドルを払うのか、それとも借金を460億を増やしてまたその分増やすのかはちょっとどっちかは分かりません。 Even after the sale to total、 まあそのセールトゥトータル総売上の方を考えたとしても That would leave Occidental vulnerable to future fall in the oil price と。借金っていうのは借金、があって、それは Occidental vulnerable to the future、 それは将来の、オキシデンタルの脆弱性、まあ、弱いところを去ったとしても借金が。でも失敗に終わって、去った借金というものは、falls in the oil price、オイル、石油の値段の低下になったと。低下したと。If it loses Anadarko, Occidental could itself be subject to take over。 はい、まあ買収するつもりでした。もしアナダルコが勝つつもりなんやったら、もうオクシデンタル余裕で買うつもりでしたねって。テイクオーバーよく出てきます。これ買収とかほんまによく使われるやん。なんかめっちゃ眠たい。あと4分ですよ。眠たい、めっちゃ眠たい、まぶた。はい、次の段落いきましょう。アナダルコ looks appealing、 アピールしてるように見えるね。 In part because of its shale、アクレアゲエクレアは聞いたことあるけど、眠たい。エクレア、じゃあアクレアゲ、アクアレージ、エイカーですね。メイシールウェイカーインパート、インパート部分的に、インパート because of its share acre、 まあそのシェアエイカーのエイカーってこの単位ですよ、面積。
で、in part because its operations、because its operations have room for improvement。 そのオペレーション、まあ操作とか管理っていうのはそのインプルーブされる、解消、改善される、改善される余地がある。だからこうアナダルコっていうのをアピールしてるように見えると余裕なんですよね。 That it no longer does points、No longer does point to the building war's biggest big,、victors、入札戦争とか資金戦争、戦争の、まあ、英雄といいますか、victors、勝者っていうのはもはや必要なくなってきていると。もはやその指摘する必要はもうないわっていうね。はい。That it no longer does, それは no longer does point to the building war.Biggest、 それはもはや does point を指摘しないよと。 To the bidding war、 その資金戦争のデカさについてもそもそもなんかやや言わんくない、言う人もなかったりしますもんね。残り1分半です。じゃあこの段落終わったらね、終わりにしましょう。つまりそれは言い換えると It's shareholders、 まあ victors、勝者っていうのは株主です。だからその株主を指摘するのはもうええやんって、もはや失踪する必要なんてないんじゃないでしょ。 Its share price gained 32.2% after Chevron's bid was made public。 Chevron's の買収っていうのがその公に、なされた時に share price っていうのは 32% 上がったと。結構上がったよね。じゃあオプシデンタルアンダーバリューだいぶ上がってるんじゃないかな。 And a future 70%Following Occidental offers at a time when investors have cooled on American shale、まあ、アメリカのシェール、まあ、シェールガスとかにクールだ、冷静な判断みたいなのを持ってる投資家がいたのならばね、そういう投資家たちが持っていたのならば、フューチャー将来的にも 17% っていうのはまあ上がるんじゃないかなと、そういう意味でした。はい、じゃあまあ今日はここまでにしたいと思います。お疲れ様です。めっちゃ眠たい。